Бүгүҥҥү үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, иһирэх истээччилэр! Бүгүн Саха сиригэр, ол эбэтэр сэтинньи 25 күнэ Олоҥхо дьоро күнэ. Олоҥхо саха норуотун энциклопедията, бары күндүтэ мустубут музейа буолар. Саха фольклорун жанрдарын синтеһэ, киһи билэр бары поэтическай ньыматын сиэркилэтэ диэн норуот суруйааччыта Суорун Омуллаан эппитинии, олоҥхо суолтата сылтан сыл үрдээн иһэр. Бүгүн биһиэхэ ыалдьытты кэллэ улуустааҕы, өрөспүүбүлүкэтээҕи фольклор күрэхтэрин лауреата, дипломана. 2007 сыл Нам улууһун Максим Кирович Аммосов аатынан үбүлүөйдээх ыһыахха олоҥхону толорооччуларга кылаан бириис хаһаайката. 2013 сыл Чурапчы улууһугар арай биирдэ өрөспүүбүлүкэтээҕи остуоруйаһыттар, сэһэнньиттэр конкурстарыгар иккис бириистээх миэстэ хаһаайката. 2014 сыллаахха улуустааҕы куолуһуттар күрэхтэригэр иккис миэстэлээх. 2012, 2017 сыллар улуустааҕы төрүт дорҕоон түһүлгэтэ фольклор бэстибээл кыайыылааҕа. 2017 сыллаахха Бүлүүтээҕи Олоҥхо ыһыаҕын анал аатын хаһаайката. 2010 сыл Алданнааҕы Олоҥхо өрөспүүбүлүкэтээҕи ыһыаҕын Сэһэн Нүһүнньүн тутааччы анал аат кыайыылааҕа. 2018 сыллаахха Мэҥэ Хаҥалас улууһугар ыытыллыбыт Уруйдаах олоҥхону Томторго туойабыт олоҥхону толорооччуларга үһүс миэстэни ылан турар. 2018 сылга Уус Алдан улууһугар ыытыллыбыт өрөспүүбүлүкэтээҕи ыччат олоҥхоһуттарын Муҥха олоҥхото күрэхтэһии кылаан бирииһин хаһаайката. 2018 сыл Нам улууһугар ыытыллыбыт Олоҥхо өрөспүүбүлүкэтээҕи ыһыаҕын Кэскиллээх олоҥхоһут анал аат хаһаайката. 2019 сыл Олоҥхо декадатын чэрчитинэн Олоҥхо тойуга 2019 сыл бастакы өрөспүүбүлүкэтээҕи күөн күрэс Үрүҥ Уолан оруолун уһулуччу толорбут Саха АССР үтүөлээх артыыһын Константин Борисов аатынан анал аат хаһаайката Вера Прокопьевна Цыпандина. Вера Сыппандина толорор олоҥхолорун билиһиннэрэр буоллахха, Прокопий Прокопьевич Ядрихинскай Бэдьээлэ, Дьырыбына Дьырылыатта кыыс бухатыыр олоҥхо буолар уонна Егор Герасимович Окулуопка Буоратай Ала кэрэ аттаах Алантай Боотур бухатыыр олоҥхо. Үтүө күнүнэн буолуохтун күндү Үөдэй нэһилиэгин олохтоохторо! Бука барыгытын бу Олоҥхо декадата арыллыбытынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн уонна кимтэн кииннээх, хантан хааннаах диир буоллаххытына, ийэм өттүнэн үс үллэр үөстээх Өлүөнэлиир өрүспүт Илиҥниирэ биэрэгэр эҥэрдэнэн үөскээбит аан тараҕана алаастаах, Минньигэһинэн аатырбыт отонноох чап сайылыктаах, Бэдьээлэ Буоратай утуйан үөскээбит Фрунзе нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Онтон аҕалаатар аҕабынан мин эһээм Мокууска Үөдэй буолар. Уонна мин бу олоҥхо эйгэтигэр хайдах кэлбит эбит диир буоллаххытына, улаатан, оскуоланы бүтэрэн баран, сүүрбэбин ааһан баран студенныы тиийбитим культура колледжыгар. Онно Мария Гаврильевна Боппойонова уһуйааччылаах Охоноһо Сэмэнэбистиин олоҥхо эйгэтигэр миин киллэрбиттэрэ. Онно просто олоҥхо персонажтарын, кинилэр ырыаларын матыыбын үөрэппиппит. Ол кэнниттэн фестивальга, улуустааҕы фестивальга олоҥхону туруоруу саҕаламмыта. Онно аан бастаан Көбөкөҥҥө сэттэ мүнүүтэлээх Бэдьээлэ Дьырыбына Дьырылыатта олоҥхотуттан быһа тардыыны толорон көрбүтүм фестивальга. Ол кэнниттэн ол олоҥхобунан араас күрэхтэргэ кыттан, онтон кынаттанан, ол сэттэ мүнүүтэлээх олоҥхом уон буолбута диэбит курдук, ол кэнниттэн бу кэлин олох отуппун ааһан бараммын, Алантай Боотуру ааҕан, кини миэхэ сөп түбэһэр диэмэ хайдах эрэ бэйэбэр чугастык ылынаммын, Алантай Боотуру толору ааҕан, бэйэбэр сөп гына быһан, билигин толорор репертуарым Алантай Боотур буолар. Егор Герасимович Охлопков, Буоратай Алантай Боотура. Онтон Нам улууһугар олоҥхону толорооччулар диэн оннук элбэх буолбатахтар. Билиҥҥи үйэҕэ Олоҥхону олоҥхоһут, ийэ олоҥхоһуттар диэн биһиэхэ суохтарын кэриэтэ уонна билигин эдэр ыччаттар да бу орто саастаахтар олоҥхо толорооччулар бааллар. Ол курдук Түбэҕэ Петя Попов, Маймаҕаҕа Сайдыы кыыһа Дайыына Саарын, Пааныга баар Марианна, Первай Хомустаахха. Алена Руфова, Яна Нюргусова, Намҥа Лена Маркова уонна олоҥхону соҕотохтуу толорор киһи диэн Намҥа суоҕун кэриэтэ. Эр дьон өттүттэн олоҥхону толоруу аҕыйах. Онтон биһиэхэ Тэгил диэн ыччат бөлөхтөөх этибит, олоҥхо толорооччулар киэнэ. Онно Сахаайа Бускарова, Дайыына, Үөдэйтэн Геналаах Сёма уонна Степан, Аппааныттан эмиэ Степан, мин буоламмыт биһиги Тэгил бөлөҕүнэн бараммыт Аммаҕа биирдэ муҥха олоҥхотугар кыайан турардаахпыт. Уонна бу Олоҥхону сэҥээрэр, олоҥхону интэриэһиргиир, олоҥхонон дьарыктаныан баҕарар оҕолорго сүбэлиэм этэ: эһиги бэйэҕит бу олоҥхону ааҕан көрөн баран, ылыннаххытына олоҥхо тыла эһиэхэ быдан түргэнник киириэҕэ. Биһиги саха норуота буоларбыт быһыытынан бу сахабыт тылын уус-уран тылын чыпчаала олоҥхо Туох баар саха фольклорун көрүҥэ барыта олоҥхоҕо киирэ сылдьар. Ол иһин бу олоҥхону үөрэттэхпитинэ, олоҥхобутун аахтахпытына, биһиги бэйэбит сахабыт тылын умнубатахпытына саха норуота эстиэ суоҕа дии саныыбын. Уонна бу үүммүт олоҥхо декадатынан бука барыгытын ис сүрэхпиттэн иэйэн-куойан туран эҕэрдэлиибин. Бары чөл буолун, бу ыарыы кэмигэр бары доруобай буолун диэн баҕа санаабын тириэрдэбин. Былыргы быһылааннаах, былаҕайдаах дьыллар быралыйар быраман мындааларыгар, урукку оһоллоох ороскуоттаах одун дьыллар уларыйар уҥааргы өттүлэригэр, эргэтээҕи тигиилээх, иирээннээх, илбистээх дьыллар чиэрэ санарар өттүлэригэр, нуучча диэн тунуйа илигинэ, саха диэн саҕалана илигинэ, омук өһүк диэн олохсуйа илигинэ, үөһэ бөҕөлүгэрдээхтэр үтүөн атаан былдьаһалларын саҕана, аллараа бөҕө дьарҕалаахтара ааты үүтэ уох алдьархайы тардалларын саҕана, Орто дойду туйгуттара ол иирээн сэҥэрдинэллэрин саҕана сэт-сэлээр диэн дэлэйэлигинэ айыы-хара диэн аахайыллыбат эрдэҕинэ буруй диэн муунталаммат эрдэҕинэ аҕыс иилээх-саҕалаах аан ийэ дойдум аан маҥнай айылларыгар аан дойду аҕыс анды балыкына абыллаах тоҕус туут балык тулааһыннаах эттэ тиит балык тирээбиллээх үс сордоҥ балык өһүөлээх үөскээбит эбит үһү. Ойон тахсар күннээх, ойоҕолоон тахсар ыйдаах, уолан бүтэр булаах, уоста сүтэр оттоох, оһоллоох иирээннээх, ороскуота биллибэт орто туруу буор Сибиир дойду ол курдук оҥоһуллубут эбит үһү. Орто дойду оҥоруулаах оҕотун аан дойду алгыстаах аччатын олорор ордуутун одуулаан көрөдөххө дьигиһийбит курдук дьигиһийбит курдук тиритэ иһиэрэн тиийэр дьэллик маҕан тиэргэннээх эбит. Көлөһүннээх ат курдук көбө хаба иһиэлэн тиийэр күндүл көмүс күүлэлээх эбит. Аҕыс кыыс дьахтар албаһынан аһар алтан дьаарык халхан арыйа баттаан көрөн турдахха киэҥ алаас курдук кэтэҕэриилээх, улуу алаас курдук улаҕа дьиэкилээх, суома алаас курдук суол ааннаах эбит. Дьэ Гырыа диэн аҕыс тиит амаҕаччылаах эбит, Улхадыйа диэн тоҕус тиит тулааһыннаах эбит, Өҕүллэҥниэ диэн үс тиит өһүөлээх эбит. Маннык бэйэлээх ийэ киэли сир иэримэ дьиэ туһааннаах тойонун аллаах иччитэ кимий диэн ирдээн-ураан иһиттэххэ өйдөөн-дьүүллээн көрдөххө, аан ийэ дойду алгыстаах ыччата буолбут, орто дойду оҥоруулаах оҕото буолбут ала кэрэ аттаах Алантай Боотур диэн киһи буутун этэ буһан, сиһин этэ ситэн, күүстээххэ көрүҥнээх, быһыйга быһыылаах, бухатыырга мөссүөннээх киһи эбит. Кини балта бэс тумула быстыбатын курдук мэҕил сиэр аттаах Бэйбэҥсэ Куо диэн көрөр дьүһүнүнэн көрө сүөргү дьахтар үөскээн олорор эбиэт. Ытык куҥа иһиппит ырыҕа дьаама туолбу былыттаах халлааҥҥа быган көрбөтөх халлаан таҥараҕа хайыһан көрбөтөх киискэ кистэнэн саарбаҕа саһан буобураҕа мунан көмүс чулаан иһигэр үөскээн олорор эбиэт. Маннык үтүө дьахтар өр барар үрдүк аатыгар улуус-улуус туйгуттара омук-омук ааттаахтара кэлэр-барар буолбуттар. Дьэ ол кэлин кырыытыттан күтүөт ааттаах орулуур уот моҕойоото ааһан истэҕинэ биһи киирбит кыргыстаах халлаантан кылабачытан аҕалан ат баһын быһа дайбаан кэбиспит. Онуоха бааһы уола ата өлбүтүн билбэккэ олорон сор улаханнык соһуйда үс саһаан сиргэ үөһэ өрө ыстанна күөс саһаан сиргэ туора ойдо даҕаны Аала кэрэ аттаах Алантай Боотуру көрө түһээт ымдаан, эккин ырыатын ыллаан, субан дьайаан тойугун туойан барда. Эрэ-дьала Ерте оҕолор Туспа улуус тойон атын улуус аттаҕа ыла кэрэ аттаах Алантай Баатыр Тустуур ини бэйэҕэр дорообото тута турай Дьэ үтүө киһи үөннээх диэххэ дылы бэт киһи бэтиэхэлээх диэххэ дылы оонньоотоҕун баҕас тугун солоҕойой Сулуҕуһум оҕотун тоҕо баһан быһан кэбистин? Дьэ, нохоо, мин диэтэх киһини бачча дойдуга ыҥыран ылаҥҥын эттээх бэйэбин эмэниттин, сыалаах бэйэбин сыманыттын. Хиридэри иэҕим, буордары алыаҕым, балтыгын биэрэри биэрбэт тылгын биллэрэ турай диэн баран илгистэн ылбыты аан дойду атыйахтаах укуту дьалкырыс гына түстэ. Дьэ доҕоор, эйэ ааста тиһиирэн иҥэрдинэн бардылар, хаһыытаһа түстүлэр даҕаны халбарытыспытынан бардылар, өтүктөһө түстүлэр да үөгүлэспитинэн бардылар. Ити курдук ый 30 хонугун тухары тэбиис-тэҥэ охсуспуттарын кэнниттэн айыы бухатыыр абааһы уолун тэптэҕин аайы тэмтэритэн истэ, оҕустаҕын аайы одьуҥнатан истэ, өр да өтөр да гыммакка үс былас кумах аһыллыар дылы тиэрэ быраҕан түһэрдэ. Уонна уолугар тахсан туора олорунан кэбиһэн баран сытыы кылыс быһаҕын хостоон ылан уолугун үүтүгэр батара анньан баран самаҕын туорайыгар дылы хайа тардан кэбистэ. Дьитики икки ардыгар кэннин диэки дьахтар киһи убаан-дьайаан тойуктаах ыар дьаҥсал ырыалаах санныттан таптайан турар суун тойугун хоһооно маннык эбит. Көрө бу, көрө бу, Убайдатыр убакым ахалатар аҕакым Тохтоболго эрэ ким хайа кэллин диэтэргин эн көрдөр хараҕыҥ харата буолбут бэс тумула быстыбатын курдук мэҥин сиэрэ аттык бэйбэҥсэ диэн эн балтыҥ кэлэн турабын Дьөкөбүс бырахабаһы уолу этин саа хара бастык кыл үөн буолар хата кэриэтин миигин кытары Барыс диэтэҕэ. Онуоха биһи киһибит дьэ барыах диэтэ атын мииннэн барда. Дьахтар ат самыытыгар олордо да аты тап гынна даҕаны биирдэ мэлис соҕотохтоһуох буолан хааллылар. Дьэ ол курдук өр да өтөр да айаннаабыттарын билбэтим. Биирдэ өйдөөн көрбүт адьарай, адьарай маҕан аныардаах аартыгын таҥнары түһэн иһэр эбит. Онтон өйдөөн көрбүтэ адьарай кыыһын атамаанын көстүбэт кыыс сүрдээҕин ыга кууһан иһэр эбит. Кыыс кыскыйдаан обургу көй киинигэр көмүс ньээкүлэтигэр тиийэн кэллэ даҕаны киһини атыттан уурбут артан түһэрэн баран дьиэтин иһигэр умса анньан кэбистэ. Уонна чэҥ ылан кээспит кэрэх тириитэ тэллэҕин һут тириитэ уорҕанын сымара таасыттыгын булан ылан орон оҥорон дуомнаата. Ол кэнниттэн үрүт таҥаһын хастыы тутта, алын таҥаһын ньылбыы тутта даҕаны ыты быһыты ибиэлээх кутугу ыыра ытыйан ырыалаах ыппыта маннык эбит. Иилэмминэ таалыламмын, иэҕэлэмминэ чуохаламмын туйбаҕа соҕолуу Ала кэрэ аттара да хаалан тайдыр баатыр даҕара даатара даҕаччуа мин диэтэх дьахтар сэттэһи биир улаҕатынан Төрөкөччүйэ ырыттым да эйиэхэ тэҥнээх эркин булана хан көрбөтөҕүм. Даҕыры-даатара даҕаччуаат сириэн суоҕа сэттэ туутум дэгиэ хара тыҥырахтаах биин уун бэрдэ буолабын. Аҕыс өлө-мэнэрикчэй эмээхситтэр систэрин уҥуохтара иилинини кэлинини Кэбиһэрдэ хахан дьахтарбын Даҕары-даатары даҕаччуа кэниби холбоспуппут кэннэ аҕыс ала кыыс тоҕус тараҕай уол ороҕосто буллуохтары диэтэ. Онуоха биһи киһибит киил мас курдук кэлэрги таттарда, чор мас курдук чоноччу таттарда даҕаны кыыс кыскыйдаан куону сиһин этин ол дойдугу ыт кус ыһыаҕын ыһан тоҕон кэбистэ. Дьэ уонна хара этиитэ хайгыалаах хара уорба аартык устун үөһэ өрө хааман тахсан бара турда. Тахсыбыт аартыгын кыһыҥҥыны кырыатынан билэн, хайыҥҥыны хамыырынан көрсөн, сааскыны хахсаатынан түбээн, сатыы өр үлүгэр хонукка айаннаан, сыа бэйэтэ һылайан, эт бэйэтэ мэхсийэн, көй киинигэр көмүс ньээкүйэтигэр тиийэн кэлэн көрбүтэ, туох да тойук дорҕоон иһиллибэт тыас-уус биллибэт эбит. Арай болордоҕуна күн оҕото көлөтө айыы оҕото ата уон була сунаар солку кутуругу хобуруйбут эттэ булас сэлии көмүс сиэлин нэлэччи бырахпыт түөр-түөрэн туйаҕын түһэрин дьүүгүтэ биллибэккэ тойон иччитин иннигэр кэлэн хаҕыс гына түһээт киһилии кэпсээн урааҥхайдыын олуйа турбута маннык эбит. Анньабын тыбырыкпын табырыкпын тойон иччикэйим барахсан эн тугу билиэххиний Мин диэтэх киһистэр кулгаах энэргэнэ көрөр кырах харах кыраҕата мин истибитим. Мантан тус соҕуруу тордохтоох туос дьааҥы дойдулар. Үс дуй төрөөн үөскээн олорор. Онтон улахан уоллар көмүс хайаардаах күн эрили бухатыр. Кубулунан кэлэн балтын уоран талаан барды. Хайдах гынан ситэҕин дьолун билиэҕим. Анньабын тыбырыкпын Табырыкпан диэтэҕэ. Онуоха биһи киһибит киил мас курдук кэдэрги таттарда, чуор мас курдук чоноччу таттарда, кыыла турда, кыламаны кыламана тэппэйдэ, хаһытыы-хаһытыы мээнэ үүрдэ. Ол сылдьан ат сиэ хотойорунан ыҥыырдаан кэбистэ даҕаны айаҥҥа турунна. Өр дуу, өтөр дуу айаннаабытын билбэтин тордохтоох туос дьааҥы дьулайыгар тиийэн кэлбитэ үс сарыы ураһа килбэчийэн көһүннэ. Дьэ, доҕоор, онуоха биһи киһибит атыыр оҕус алтаҕын алтаахтанан хат дьахтар хаамыытын хааман ураһа диэки барда. Ортоку ураһа иһигэр батыйаны буруустуур тыас сүрдээх эбит, онтон толлон турбата үөгүлүү хаһытыы түһэн баран ураһаны ыһан кэбистэ. Ураһа иһиттэн үс сыгынньах батыйалаах үс тэгилтэн тоҥус уолаттара сырсан таҕыстылар даҕаны эрдэттэн этиһиилэрэ бараммыт дьон быһыытынан үҥүү-батас түһэрсэн охсуспутунан киирэн бардылар. Дьэ, доҕоор, бу дьон орто дойду оһоллоох, суһуутун олохтообуттар, аан дойду адьырҕа алдьархайын арыйбыттар даҕаны дьааҥы хайалара дьахтар буолан часкыһан бардылар, омук хайалара оҕо буолан орулаһан бардылар. Ол курдук улахан охсуһуу буолан ый 30 хонугун тухары тэбиис-тэҥэ охсуспуттарын кэнниттэн биирдэ өйдөөн көрбүттэр тоҥус уолаттара Куоҕалдьын бөҕө ньаалбаан хайыһардаах наскыалдьайдаан бөҕө аҥардыы илиилэрин тоҕустара маһабыта тутта-тутта тус соҕуруу диэки сүүрэн иһэн иккиэн биир киһи курдук сүүрдэн ырыалаах буола турбуттара маннык эбит. Улатыралата доҕор хайа туҥуйун иэҥҥин, отун кэрэтин сиэҥҥин, үөскэбит киигинэ. Биги убайбытын быспытын иһин салҕаныаҕа, хайыппытын иһин самсаныаҕа. Хата ол кэриэтин биги убайбытыгар батыгын ойох биэрэн бараҥҥын бэйэн бииргэ төрөөбүт батыбытын Уналдьын үчүгэй куо диэн дьахтары ойох ылаҥын иэримэ дьиэҕэр алуоккар айаннын көрүөххүн төлөрдөх буолуоҕай диэтэхтэрэ. Онуоха биһиги киһибит балтын оннугар атын дьахтары үгүннэрэр санаата суох буолуох, суспутун тохтоппот, дайбаабытын тардыммат киһи буолан биэрдэ. Ити курдук өссө икки бухатыыр ый 30 хонугун туолуор дылы охсуспуттарын кэнниттэн көмүс хайаардаах күн эрили бухатыыр таас дьааҥы хайатын таҥнары түһэн иһэн үтүө ат курдук өргөстөөҕүнэн өрө көрөн туран суб курдук диэн ыллыы туойа турда. Улатыраата доҕор, Ание дойду аналлаах ыччаты алы кэрэ аттардык Алантай ботур тохто болоҕой эрэ. Эн биһиги туора күспүтүнэн тэҥ дьон буолан биэрдибит. Онон үөннэн аллараннан күөнэ көрсөнө көрүөххүтүн төлөрөдөх буолуоҕуй. Онтон иккиэн ородор күннээх буоллахпытына орото турудой дуга тахсаммыт Оҕунан ытыала оонньуохпут. Ону туох диигин биллэртэли туруй нохойодон диэтэҕэ. Онуоха бии киһибит сытыары тутан толкуйдаата, туруору тутан толкуйдаата уонна дьэ барыах диэтилэр даҕаны икки бухатыыр муустаах муораҕа тиийэннэр сымара тааһа буланнар сөллүмээрэй дуу диэн сүбэлэһэ-сүбэлэһэ баанан баран үөгүлүү хаһыты түһэн баран ыстанан кэбистилэр. Дьэ доҕоор, муора уута оонньоото, байҕал баала оонньоото, икки бухатыыр үс түүннээх күнү мэлдьи муораҕа устан бараннар туос буолан кытыыга устан тахсан кэллилэр. Ол кэнниттэн аллараа дойдуга уорааннаах, уохтаах, кыыдааннаах, кыымнаах Кудай Бахсы кыһатыгар киирэн хоһулаһаҕытынан кэбиспиттэрин көөкөөнү ууһа үс түүннээх күнү мэлдьи уһаарбытын кэнниттэн туой болгуо буолан кытыыга тахсан кэллилэр. Ити кэнниттэн күн эрил бухатыыр илин илбиргэстээх нэлэй маҥан халлаан илин саҥайатыгар турунан кэбистэ. Алантай Боотур арҕаа арҕаа андаҕардаах араҥас маҥан халлаан алын саҥайатыгар турунан кэбистэ даҕаны албын дьахтар иэмэҕин курдук муос муочуку саатын сыыйа тутан кэбиспитигэр тоҥус уола ньылас гынан аһаран кэбистэ. Уонна оҕун сыыйа туппутугар биһи киһибит аллараанан ытаарай дуу диэн үөһэ ойон истэҕин тоҥус уолун оҕо кэлэн хайгыы хара быарын хараҕалыы түһэн кэбистэ. Дьэ доҕоор, тутум да иһири чугуруппакка, харыс да иһири халбарыппакка умса баран түстэ. Бу ытан көмүскэтэр көмүскэтин уута хараһыйара эрэ хараҕын уута буолан ытыы соҥуу ыллыы туойа сыппыта маннык эбит. Көрө Баатырга тиийэн тыллы оҕус ойох ылыах буолабыт дьахтарын тоҥус уолуттан барын ыллын диэтэҕэ. Иччэлээҕи истэн баран күн оҕото көлөтө айыы оҕотута уон былас унаар кутуруга биирдэ субурус соҕотохто суох буолан хаалла. Ол курдук өр дөтөр да гыммакка аан чалбатык дойдулаах көрдөөх-нардаах көр дьоллик бухатыыр олорор тусаһатыгар тиийэн кэлэн иччитин кэпсээн иҥэрсийэн туран киһилии кэпсээн субу курдук диэн онолуйа турбут эбит. Анньабын тыбырыппын табырыппын Көрүдэх нарадаах көрүдьэллик бухатыыр тустуур ини бэйэҕэ дорообото тута туруой Мин диэтэх киһи аналлаах наадым субу курдук Аан дойдон аллаах ыччата буолбут ортон дойдон оруулаах оҕото буолбут Ала кэраттаах Алантай Боотур тоҥус уолун кытта охсуһан өлөргө тиийэн сытар Ону тиийэн үрүҥ тыынын өрүһүйэн үһэ Хаарыан тыынын харыйан үһү Анньабын анньабын диэтэҕэ. Иччилээҕи истэн баран көр дьэллик бухатыыр атын мииннэ даҕаны айаҥҥа турунна. Ол курдук төһө да өр айаннаабытын билбэтим аан чалбатык дойдулаа аан Арҕаан даҕардаах араҥас маҥан халлаан алын саҥайатыгар аҕыс айыы туйаар удаҕаттарын көрсө түстэ даҕаны атыттан сулбустанан түһэн субу курдук диэн үс төгүл сүгүрүйэн баран туойар тойуга маннык буолла. Көр бу, көр бу Харыктык хатын эдьиийдэрим Үтүөкэннээх хотун эбэлэрим үс хары бары күлүк күтүгэр үҥэн сүктэн эрэбин туох буолан этэр тылын эгэлэгэтин баратын диэтэргин Анини даяды аналлык иччитэ буолабыт Орото ини дойдум оҥоруулах оҕото буолабыт Алы кэрэ Аттых алынтай батыр тоңус уолун. Өлөрдөх буолуоҕуй диэтэҕэ. Онуоха аҕыс айыы туйаар дуоттара иһиттибит истибэтибит диэтилэр даҕаны аҕыс кыыс кыталык буоланнар аллараа диэки көтө турдулар. Ол курдук эр тэҥи эрбии биитин курдук аалсан тиийэннэр тордохтоох туос дьаамы дьулайыгар тиийэн кэлэн көрбүттэрэ Алантай Боотур үрдүү сидии түүнүгүрбүт андаҕа сидии ардахтаммыт кыл тыына быстары тыһы кылара хаалбытын булан ыланнар үөһээнэн аллараанан сүгүрүйэ-сүгүрүйэ туойар тойуктарын хоһооно маннык буолла. Уруй тускулун арын аскылы буоллун, Биһиэтэх дьон үстэ үөмэн тураммыт домно тохпутуна Өлбүтэ үс төгүрүк сыл буолбут киһи өндөйөн көрөр оҥоруулаах этибит дум-дум-дум Сүллэрэ дуомунан сүгүрүйдэхпит буоллун, дьарыгала дуомунан дьалбарыйдахпыт буоллун. Домини, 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 дом. Диэн үс төгүл доомнуулларын кытары сүүлээх суулаах ох сүүллэн түстэ, хаалаах ох хайдан барда даҕаны Алантай Боотур утуйбутум тугун үчүгэйэй диэн баран ойон турда уонна урукку күтүөтүннээн көр дьэллик бухатыыры кытары тоҥус уолаттар олоро тусаһаларыгар тиийэн кэлбиттэригэр аан арылла биэрдэ даҕаны аҕыс сардаҥалаах аламаҕай маҥан күн мантан тыган таҕыста дуу диэбиттэрэ бэс тумула быстыбатын курдук мэҕил сиэр аттаах Бэйбэҥсэ Коля бэйэтинэн тахсан кэлэн убайыгар туһаайан туойар тойуга маннык буолла Мин диэтэх Аҕа диэни билбэтэҕим, ийэлэтэр ийэ истиҥ сыанын ылбатаҕым. Онон эн Убайдатар убакым, мин этэр тылбын истэ сыаналыы. Мин диэтэх Киһи-бутум этэ буһан холум этэ хойдон омук сэргэтигэр Баайыллар кэмим дьэ буолла Онон эн миигин былдьаһыма Хата мин Этэрбин истэ сыаналы көрө билгэлэ Мантан тур Силин дойду дайдырҕаты дайдылык Саха сарын тойон аҕалык Сабыйа бай хотун ийэлээх Кыргыска миннэр кыл бураттык кыыс Ньургустай диэн үтүө дьахтар бар. Ону тиийэҥҥин ойох ылаҥҥын иэримэ дьиэҕин аал уоккун Балыктаа диэтэҕэ. Иччилээҕистэн баран биһи киһибит киил мас курдук кэтэрги таттарда, чуор мас курдук чоноччу таттарда да субу курдук диэн тыллаах өстөөх буолла. Дьэ хотуой үрдүн үрэллибит, аннын арыллыбыт буоллаҕына умсугуйбут дьоҥҥор хаал, эн туһун туспа, мин туһун туспа диэтэ даҕаны аата ахса суох алдьархайы тардан баран балтын кыайан ылбакка күн эрили бухатыырга ойох биэрэн бардаҕа. Ол курдук баран иһэн үтүө киһиэхэ өй киирдэ, бэрт киһиэхэ мэйии киирдэ, били балта кэпсээбит Дьахтара өйүттэн-санаатыттан тахсыбата уу курдук дайды дайдырҕата дайдылаах сир киинэ кииннээх саха саарын олорор хабыйа баай хотун олорор тусааларыгар тиийэн кэллэ даҕаны атыттан сулбу ыстанан түһэн баран үөрбэ хаан үтүө киһи курдук кэпсэтэр санаата суох буолан үөрбэ хаан үҥүүтүн хара буорга тобугар дылы батара анньан туран суп курдук диэн ырыалаах буола турда. Сакы сарын тойон сабыйа байқотон Эгедиэтэх дьон күҥҥэ көрбүт соҕотох кыыс оҕолоох үгэн Ол кыскытын миэхэ Ойох биэрэр биэрбэт тылгытын биллэрэ туруҥ диэтэҕэ. Инни диэн баран өйдөөн көрбүт оҕонньордоох эмээхсин хаһаллара халыйбыт, халтаһаллара хаба түспүт хаар маҥан баттахтаах дьон олороллор эбит. Ол кэнниттэн түгэх диэки олуур мас тыаһа өһүллэн барда, хатааһын мас тыаһа халбарыйан барда даҕаны, аан арылла биэрбитигэр кутуу көмүс куйахтаах, уһун субуйа батастаах кыыс оҕо тахсан кэллэ даҕаны, һырайыттан һытыы бии һынтарыйыах курдук, хараҕыттан хатан бии халтарыйыах курдук өһүргүстээҕинэ өһөөҕүнэн өрө көрөн туран суб курдук диэн ыллыы туойа турда. Көр бу, көр бу, Ахини даяды аккарыты сирини даяды чиччиге Баҥсаллайбытын анньы балай аккары эбиккин Туохайылык харылык дьону булаҥҥын итэ суох иҥнэрэри Ааты суох ахсарар турханый туаный абаҕын. сэбириэн бара онно бара тарадый дьоллоох көҥүл сулуйуом диэтэ. Иннэ диэтилэр даҕаны икки бухатыыр тэлэкисийэн таҕыстылар. Эрдэттэн этиһиилэрэ бараммыт дьон быһыытынан үҥүү-батас түһэрсибитинэн охсуспутунан киирэн бардылар. Ол да буоллар эр киһи эр киһи тэптэҕин аайы тэмтэрдин истэ, оҕустаҕын аайы одьуҥнатан истэ, дьахтар урут үөһүлүннэ, өр да өтөр да гыммакка чыыстай буола курдук тиэрэ быраҕан түһэрдэ. Дьэ доҕоор, этиһиилэри иирээннэри уурайда, эйэ бөҕөтүн эйэлэстилэр, илиилэриттэн ылыстылар, тарбахтарыттан тутустулар да дьиэлэригэр тахсан бардылар. Дьиэлээхтэр уоллаах кыыс, дьахтардаах эр киһи эйэтин эйэлэһэн кэлбиттэрин көрөн үөрүүлэрэ үксээтэ. Ол курдук дириҥ далай түһүлгэни тарданнар, уруу бөҕө уруу бөҕө уруутун ыспыттар, сырдык сыбаайба маҕан малааһын ыспыттар. Ити курдук кинилэр байан тотон, тоҕой сэлини тиирэн, аар баҕаҕа анньан олорбуттара эбитэ үһү.